Onsa mai samo tele siamo kankaya lina la ha. Mela ka karala la mogorogoro wa moruti wa loso. Ka ke boya ha la bo. Thank you for your. Are charenjalo mogolwane le foko a tobela thapa a rapeleng bene ja garara le ja morwalo mo galalang re go lebogile raitso ka nono ho ikana ya ga go e bere ka nna kolona ko mbanding ba batho o dirile gore re kgone go ta go ithano re berekise mmelo wa mothanka ga gone ha re tleng go morobatsa teng tshogohatsa go lo hano morena ka kwa no no dileng go tshogohatsa o tshogatsa le mongwe le mongwe yo leng hano o botere go ntse yana e re tswa hano re be re tshwere lesego ka Jesu Kriste more o re swetseng amen amen mo tsamaisa tiro ya gona le sengwe alright mirero ya phito eta tsa go baruti gora gore o ka wa nta ke re tshwanetse go ya go tlase jang a pina e tsega santse le ke sile ya go tlase a re tseng ka sehela le ke segala go tlase space go le polar kalao ka space
Kagiso botsadi jo bo tlotlegang mare le bo ka nako yo modimo re neetseng gore re ka nako e re bo re le gone ga re tlile go boloka mma rona ngwana wa rona monkane wa rona tsala ya rona mme ka gore nako ke yone mmaba kana nako ke yone gongwe re buang ka yone bangwe ne ba sologetse gore tere ga ba tswa ga ba ye go tshwara tse dingwe ditiro mmane re sianeng hela jalo amen molaetsa o nka bone re o badile o ne o re pele ga gongwe kesi e boela ko tlase re ka bo re o badile re a o tola amen mme a re tseng mahoko ke a phithoa o ne a balega jaana ba gaetso ka re le mo kutlwelobotlhokong ka re le mo kutlwelobotlhokong ye mo pitaganyong re utlwa a pele re utlwe lefoko la le a gomotsang lefoko la modimo Paulo wa maapostolo a re ga ke rate la tlhoka go itse ba gaetso ka ga ba ba robalang gore lo se hutsagale jaaka ba bangwe ba ba senang tsholofelo gonne ha re dumela gore Jesu o ne a sule a bo a tsoga fela jalo ba ba swelang mo go Jesu modimo o tla ba le re nae ke gone go mo tsayang ka mafoko a amen manke tabogele go pele a re a karata le sepe mo lefatsheng le gone ga re kitla re tswa le sepe lorole le boela mo mmung jaaka lo enya ya ba ka o tsaya ta teng ba ka kgona go itha ba tla tumela ba o tla therang ba ka tumela lo ntse mme mowa o one o boela kwa modimong o neileng morena o neile morena o tshotse a go bakwe leina la morena
e re ka go kgathile modimo mothata yotlhe e le morena yo mogolo wa botshelo le wa loso o itseela mowa wa yo o fedileng le go o tlosa mo lefatsheng ke gone re bayang setoto sa gagwe mo phuphung gore okay mo phuphung gore mmu o thakane le mmu molora lerole le lerole re ntse re itse ka thomamo gore ha motlagana wa rona wa selefatshe o rutologa re na le kago e e tswang modimong ntlo ya thomamo ya bosaeng kae kwa magodimong ke gone re ratang bogolo ra bore se mo mmeding re tle re nne kwa gae le morena gonne motse wa rona tota go kwa legodimong. Amen. Go ka ntshiwa a re tsweleleng ka dihela batsadi a phuthoga modimo tse di harologaneng ga ke re ba rothe re tlile go gomotsa ka tsela tse di harologaneng ga dihela tse di harologaneng a re di tseng jalo phuthoga modimo.
kala. Nagat ubata kwa